Cacu dove sei? Dove sei Lukaku dove sei? Dove sei? Dove sei? Oh mio Oh mio Cotto, inforzionato di nuovo Cotto, Cotto, Cotto Forse il derby è il nostro Forse il derby è il nostro Forse il derby è il nostro Stiamo calmi, stiamo calmi Stiamo calmi Mamma mia Con la Sampdoria Con la Cotto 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 Olè, Lukaku l'hai fatto Per me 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 Olè, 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 olè Olè, sto godendo mamma mia Mamma mia Olè Olè Lukaku l'hai fatto per me Olè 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 Cocγο me mai, cocco me mai, il derby d'Italia non lo vinci mai Cocγο me mai, cocco me mai, il derby d'Italia tu non lo vinci mai Coccock me mai, cocco me mai, il derby d'Italia tu non lo vinci mai Mamma mia sangoto, quest'anno mamma mia sangoto co come mai co come mai la c'è più se tu non la vinci mai mamma mia mamma mia mamma mia infortunato lukaku mamma mia se sto godendo se sto godendo se sto godendo mamma mia ragazzi datemi chiamate al 118 chiamate al 118 mamma mia non se ne può più non se ne faccio mamma mia mamma mia ma ma perché se sai che dopo giochi col col noi perché ti devi rompere se sai che giochi con noi dopo perché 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 forse non hai la testa forse non sentire gente come noi forse non senti cari gobbi cari ladri il debbi forse nostro il derby è nostro sicuro se non assegnano al novantesimo vabbè io non dico niente non dico pronostici perché se dico pronostici può succedere il manicomio co co come mai co come mai il derby d'italia non lo giochi mai